Nyaj Xeeb Hnub Tshiab lub xyoo tshiab. Ntawm no kuv yog Zwj Pheej Xeeb, sawv cev peb Hmoob tsev kheej, yeej looj ntseeg nqhab. Sam nkag txog ib tsoom keeb tswv kwv tij phooj ywg laus hluas hlob yau huv tib si siv. Ib lub nyeej thawj 12 hlis ntuj plaub lub caij nyoog ntawm ntuj tsaug ntuj tshiab ntuj qhuav thiab ntuj zeeg tau dhau los mus xaus. Lub xyoo tshiab tawm plaws tuaj, dej ntshiab tau haus, qa tshiab tau noj, tsoo tshiab tau hnav, lus tshiab tau hais los txais lub xyoo tshiab. Peb Hmoob tsev kheej yeej looj ntseeg nqhab, tshwj xeeb xa lus zoo, foom hmoov xyoo tshiab raws sab xob xov xis saum ntuj no tuaj txog ib tsoom keeb tswv kwv tij phooj ywg, txoos li yees saum ntuj yaj ceeb tsheej no, xya meem luaj yim meem thwv. Nyob hauv ntuj txog qab ntuj, hnub chiv txog hnub poob, kom sawv daws sawm tau ntuj koob txoos tau ntuj hmoov. Lub xyoo laus dhau mus, xyoo tshiab tawm tuaj lawm no mas, tuam tsev kheej yeej looj ntseeg nqhab, ib tsoom keeb tswv nrog kwv tij phooj ywg yeej meem yuav tau txais txoj kev tshav ntuj nrig, nyab xeeb nqha sij, vam meej ncoo kom nyob nreeb nreeg li cag zeb, nreeb nreb li cag tsuas, txheeb nyeej vam sawm xwb no lauj. Nrog lub xyoo tshiab no mus, yam phem yam tsis zoo poob nrog lub xyoo laus dhau mus. Hnub tshiab no mus yav pem suab, sawv daws laus laus hluas hluas hlob hlob yau yau, kom tau txais lub siab tshiab, lub plawv huv, nyob raws txoj kev dawb huv ncaj ncees, ua lub neej txoos li yees saum ntuj yaj ceeb tsheej no. Ua zoo yeej huab tau zoo, txus khwv yim huab txus vam, zoo kom tau raws nraim li siab xav. Peb thov Tswv Ntuj looj leeg hwj chim dawb huv nrog nraim ib tsoom keeb tswv, nrog kwv tij phooj ywg, tsuas tau txais Tswv Ntuj lub yeej koob yeej huam los ntawm txoj kev ua neeg dawb huv ncaj ncees uas tsim nyog li Tswv Ntuj tub Tswv Ntuj kiv. Peb leej txiv cawm seej Keeb Lis Mooj Kav Thiv Meem Cuaj lub npe dawb huv nrog nraim sawv daws. Faj meem nthuav fuam, ua Tswv Ntuj tsaug.